norok charsa omo narkel buphangni mukhumu men samsata kuthwa habisa okai deshi tok bahan angko abkhan mukhumu busuk kubang naidi hello good morning jotno kai morning ko video start khai tongo norok bahai tongmai kha khayo kaham no tongnai noi haina hai lam sugo tai sa ani katal vlog go hinkai tinni simka ang video runani chesta khaisinai pura del pura ruje balok suka hinkai tabo hinga ang kheto nagri mai rok alai kha mai bor puro je video rumani hinkai tamni bagai ruje hinkai del norok bo nainani boring nangjanai hinoi ang video ruli ata hinkai tamni hinkai video runani kunu phano kurui hinkai tamno runai riya ang to kun jaga thangya ba bo sabaino ingkoi tongo nogo mamang tongjago hinka aboni bagai video rogrinia hinkai norok bo nainani boring nangnai o kaisa video hinoi ang rijak riya ta hinkai bahai tongmai norok kisa comment kai sabai do hinkai tai norok ani video tini no first time nai tongha kisa subscribe kisa khairu di asung request norok no hinkai tini ni video start khainai oron theke mairok green ong to norok no phununga noi to nai to mani nagadi hangjaka green kheto jo to green ro moito bulung to tha bulung to bagai ora khain kuliata abkai phungni mai rok songnai tam moi rok songnai norok no share khainai do hinkai phungni theke sarik jora tui share khainai ni chesta khainai hinkai nai tongdi norok daily lifestyle share khaisinai tamni kai heroine boya bla celebrity boya aboni bagai daily lifestyle rok tam khainai na ba ni lifestyle rok that high hi mukhumu bari to hana gadi nai thoto kai pulolo to jangbo tongo busuk kubang naidi gadi tong koma tabo hinka abo songnani ingko khaigana ready khaigana usundai bo manjak ang hinkai tabo tongana abo nago eko kwama manjak se tin to abon tabo kisa tuisomnai moila saila khajna bagai hinkai ko muya bo tongo muya hakutui chana selakane omo hai muya se tudi hin sagan kai an busung omo hai tui ro khaigata omo hai song sana ko muya ingko baikha tabo khai abono snamui ekloge songsinai ta hinkai norok charsa omo narkel buphangni mukhumu comment o bo sabai di kisa comment khaibai di chaya chakhai chao hinkai angkha ekbar chajak kunungya bula hinkai tabo kaisa chana naikha first time chakhado obo hinkai afuru chamani kunungya hinkai tabo kaisa kwbangma bajak nugo hinkai tabo khori tukata ang chana hinui butui box sai rokha hinkai butui kum hanga je muya bai ingkono rinai amka muya ratnai butui kutugoi muya rui rokha hinkai mukhumu kaita sirapsan kori rinai tam hinkai mukhumu norom hinkai berama khibilia
Mai kula suka, iko. Komuya, ayo kan ada men, samsuka putung. Orang kan ni mai, aku di kudok. Nggak tahu kamu baca nai kamu kamu, baca kamu kamu. Nggak, kamu baca mana? Apa? Nggak baca nai. Kamu sama samsuka putung hari sa. Nggak baca nai. Mama. Oi. Mau sedang baca kan nggak? Apa? Này này. 서부. Okay, desichicken bahan. Engko, abakan mukmu. Abakai, hantu bai song nai mukmu, no bukang nai mukmu. Abakai, engko cintok bo, no ganani basu songaro ta hingga. Phungni mai chaba khangga na tabuk taisa dibonni bagoi mui sok pai sauka nok ganani engko basu song rohman ta hangga desichicken tan mani chini tok ta hangga borok ni aro ton mani hangga baga na lai khata chung gabono tabuk borok rakha nogre phai hangga bongoro hangga ra lai hangga chungno borok ka songcha de nei chungga saisi mai hangga borok tabuk rohorei hangga songna nai khata ko mukhumu nokai awandro songka hingkai ingangkai engko tabukai mukhumu awandro rok rubai songoi tikhlai rusun rok ruoi tabukai taisa tok bahan ni bagoi karai rok boksai thok rok engko sombas rok tejpata rok pyas rok joto ready khai tabukai ruoi songsinai ta hingkai tamhingkai mosla gura khaina bagoi current thangbai ka hingkai tok bahan songnani mosla gura ma khailia hingkai glass o gudugui markha hingkai mosor kahamui pack engko gura chalia ta hingka haike no songsinai hinai thokai se kok jesa kai songpano hinai songkatai ko hingkai mosla pura nagadi engko kepe kata glass o dengma bagoi glass o gudungma bagoi mosla pura ahayungjak mosor haising rusun haising rok hingkai haike no songsinai hinai songka current bo phailia je dibor kherang rang sal bo tungmani current bo phai hingkai tongsi tong hinai khlailia naisinglia current hinai dodoti satung tungo hinai dodoti songkatang phungo songui chabai mase balgia taisa tabuk diboni mai masongka hingkai tungsuka ekdom hingkai tabuk kai songui tongta nai tongni norok bahai ke song hingkai tamrui song ang oro norok no phunugui tongnai hingkai alada bhabe ke songo ang tok bahan no hingkai অনেক বড় না আলু রয়া ওই সংগতা আহাকে ওই হংগাই চিনি তেঙ্গ রক হংগাই তো আহাকে চাও চিনি আঙ্গ হংগাই বুনিয়াং চাদা সাইমি আহাকে সংগাং অনেক থকসুগো হংগাই নরকবো সঙ্গই চাইনা দি নরকবো থকজাগানো মশলা রং মুনখা হংগাই tok bahan রে রেখা তাবো হংগাই ক হংগাই আনি মুই কলমানি স্টাইল লকসে নাইগে দি নরকবো দাইকে কল বিসি দ স্পিড কে রেখা দ আং ভিডিও ন হংগাই তাম হংগাই ভিডিও অনেক লকা মুই সংমানি ang songmani mama angma phunu norong no hingke norong boring da nangjak kisa comment ke sabai di do ke punrok pungsuka saltung jagai bumanchi ko mui engko tamchikamu mukhumu hingkai yangkhai nagede ani busakai rodu thunglai tongo bufa busa hingkai huka babu darani busala tai waisa khulugui tabukhe mui kol kha hingka nagede mui ni engko mosor ta mosla gudugui rwmani obo current bo kwri tai tam khaisina haike no ma songsinai tai ko hingka obo engko tabuk kisa mukhung gana kaham ke munduwe alu bo kaisa rijak do ani bwsano mai bolui jarna hinai hingkai obo hingkai main mosla ko mairung yogoi engko khata obo rwna bagoi tok bahan no hingka onek thoksugo haike ruijak hingkai norok chadasakha kisa comment o sala hingkai chungkhai to haike chao onek thogo mairung no yogoi nao ta hingkai mui butui ruo butui kutukha hingkai kaham ke tok bahan kisa butui rok rwmani mosla rok hapkha hingkai erpore hingkai oro rwnai ta mairung o gura no mairung yogoi gura khaijak hingkai haike awandruya do obo kha mairung no sakang yogoi nao awandru hingkai to yogyabla hingkai abono hingkai chung kharwui khino hingkai onek thoksugo haike desichicken bahan no ruijak hingkai karai sijakle tok yathik asake lokmani hingkai ko tabuk ojon khai rwkha ta bisi bo peda khaiya kai runa nango hingkai se thogo bisi peda hingkai bo thogyang thango peda phan thogo mairung yogjak to phana angke thokjago ta norong pha thogjak chaina di songoi abo hingkai mai chalai ni mai khulai ka onek thoksuka apuni mui hingkai tini ni bagui aswng no hambai norok joto.